Nefes Makina tüm hızıyla devam ediyor. Sizlere en iyi hizmeti sunmaktayız. 7/24 saat açığız. Özel şoförümüz Ferhat Bey ile. Abi Ferhat'ı en son arabayı teslim ettiğimde, karşıya mal teslimatına gittiğimizde İpsala sınır kapısını geçmişti. Mahmut Bey gişeler zannetmiş sığır. İpsala sınır kapısından dışarı çıkmıştık. Adres soruyoruz. Biz zannediyoruz insanlar yabancı. Meğersem biz yabancıyız. Yunanistan'daymışız. Ama bu sefer gözlük aldık. Yok. Umarım bu sefer, yolu bulur. bu sefer gözlük taktı. Evet. İnşallah bulacak yolu. Şu an köprü yoluna doğru gidiyoruz bakalım. Hakkımızdan hayırlısı.